Karolina Dobrowolska, dobry wieczór. Czasem słońce, czasem deszcz. Z taką hollywoodzką pogodą upłynął nam wtorek, a do tego wiatr prawie jak z filmów grozy. Za to jutro kino familijne. Będzie sporo słońca, wiatr zacznie słabnąć i jeszcze będzie ciepło. To o, te chmury dziś zakrywały niebo nad naszym krajem. W nocy może z nich jeszcze popadać na wschodzie, a za nimi napłyną o te kolejne chmury, z których po północy popada na zachodzie i które jutro dość szybko przepłyną nad Polską i niebo rozpogodzi się. Nasz kraj znajdzie się w tak zwanym ciepłym wycinku niżu od niżu szkockiego. I dlatego jutro, ale przede wszystkim po południu, będzie słonecznie. Napływać będzie powietrze polarnomorskie, to będzie ciepłe powietrze, a ciśnienie pójdzie w górę. W nocy na wschodzie początkowo jeszcze pochmurno i z przelotnym deszczem, a później już coraz pogodniej i 5, a nawet 6 stopni. Za to na zachodzie najpierw sporo przejaśnień, a później opady deszczu. I w tych regionach cieplej nawet do 9 stopni. Wiatr będzie umiarkowany, ale chwilami jeszcze dość silny i porywisty. Może osiągać prędkość 60 km na godzinę. To teraz zapowiadana poprawa pogody. W pierwszej części dnia sporo słonecznego nieba na zachodzie kraju. Na wschodzie jeszcze pochmurno i ze słabym deszczem, ale z upływem dnia będzie coraz więcej słońca i po południu już prawie w całym kraju niebo będzie pogodne. No prawie, bo na Suwalszczyźnie pochmurno i deszczowo. I najchłodniej 8 stopni. W pozostałych regionach powyżej 10 stopni, nawet do 14 na Dolnym Śląsku. Wiatr osłabnie, mocniej powieje jeszcze tylko na wybrzeżu i w górach. W Karkonoszach prędkość wiatru może sięgać 110 km na godzinę. Czwartek też będzie słoneczny i pogodny, tylko rano na południu kraju będą się tworzyć mgły, a na Pomorzu Zachodnim i Suwalszczyźnie pogodę może zepsuć słaby deszcz. Wciąż ciepło, od 7 do 11 stopni. I pora na kolejną mapę pełną słońca. Deszcz popada na Pomorzu i w Wielkopolsce, no może też pokropić na Pogórzu Karpackim. Nad morzem znowu silniej powieje i będzie od 7 do 11 stopni. Po tak przyjemnej prognozie pogody życzę Państwu równie przyjemnego wieczoru. Dobranoc.